Emergencia con su mascota. Pues no se preocupe, en la avenida Domenech se encuentra Animal Emergency Clinic. Porque sabemos lo importante que es su mascota. Aquí tendrá acceso a un veterinario los 7 días de la semana, 24 horas. Ofrecemos servicio de laboratorio, rayos X, sonografía y cirugía, además venta de alimentos. Animal Emergency Clinic, 387 Avenida Domenech, cerca del Hospital del Maestro. Teléfono 765-1120.